meil on siin üks väike eile ostetud üllatus. Seda saab tuunida. Talle saab juurde osta mänge ja ka varuosi. Ja see seisab siin katkisega sinu aparaadi kõrval, mis varsti remonti läheb, kui ma autosõidu korda saan. Tegemist on mänguautomaatiga. Praegu see mänguautomaat töötab ilma rahata. Siia on vaja sisse osta spetsiaalne konsool. Ilma selle konsoolita mängib ta tasuta. Sellega saab mängida nii kahe inimese kui ühe inimese abil. Siia käivad kõrvaklapid. Siin on nupud. Siin on tema off ja on lüliti. Ja siin on tema volüüm. Nii et kui vajutame nuppu, siis hakkab mäng tööle. Näed, niimoodi see mäng töötab selle kangi abil. Saab mängu tööle panna. Selline on see võimas mäng. Ja loomulikult me praegu lahkume sellest mängust. Ja oleme. Ai, update me praegu ei võta. Meil ei ole update tarvis nii. Nüüd oleme siis mängu pealeheküljel. Siin nagu te näete on wifi märk. See wifi märk selles mängus tähendab, et seda mängu saab ühendada ka kohaliku wifi võrguga, näiteks nagu mina praegu olen teinud. Ta on minu korteri wifi võrguga ühenduses ja ma saan mängida ükskõik kellega online'is mänge. Nii. See oli praegu lennukite pommitamine. Ja siin on ka Street Fight. Erinevad versioonid. Siin on 14 mängu. Ja neid mänge saab siia juurde panna. Et selles mõttes on ta päris hea mäng. Praegu ta töötab ilma rahata. Seda saab mängida ilma igasuguste raha tähtedeta. Aga ma nüüd hakkan uuesti raha koguma ja ostan talle siia alla selle rahakarbi. Talle saab eraldi nagu tuunimise eesmärgil osta lisavarustust. Nii et praegu selline mäng. Siia saab panna oma meiliaadressi. Siin on tema wifi võrk. Ta on selle korteri wifi võrguga sees, nii et saan läbi interneti mängida mänge ükskõik kellega, kellel on täpselt sama mudel.
või noh , midagi analoogset , mis ka wifi võrguga saab ühilduda . Sihuke mõnus masin . ja see maksis kõigest 400 eurot . väga kallis minu jaoks . see tõmbas mul terve autoremondi raha praegu taskust ära . ma ei kujuta ette , mis , millise raha eest ma oma autot ehitan . aga kui sõbrad külla tulevad ja hakkavad selle automaadiga raha eest mängima , siis mul on võimalik see 400 eurot suhteliselt kiiresti tagasi korjata , sest mängijaid leidub . ainukene probleem on selles , et ma pean raha tema tuunimiseks saama , varuosade ostmiseks . tuleb võtta ühendust spetsialistiga , spetsialist tuleb , vaatab üle , ütleb , mis varuosa on tal siia vaja , toob selle ära ja mina maksan sellele kinni . ja vot siis saab hakata auto üles tuunimiseks korralikult raha koguma . et selline väga väärtuslik masin . ma ei oska öelda , millest see tuleb . aga see on minu üks salajasi lapsepõlve unistusi , omada täielikku oma isiklikku mänguautomaatide tuba , kus on erinevad mänguautomaadid sees . analoogsed sellele , nii et mõlemad tüüpi mänguautomaadid on minu lapsepõlve unistus , ainult et tollel ajal 80-ndatel , 90-ndatel ei olnud siukseid aparaate kuskilt saada , kui mina väike laps olin . ja põhimõtteliselt ei olnud ka võimalik vesirattaid osta , kui tutvust ei olnud . vesiratas on mul olemas . auto on mul olemas , ainult tuleb korda teha . mänguautomaadid 2 tükki on olemas , üks vajab remonti . Üks on juba töökorras , ainult tuleb raha peale ümber häälestada . ja sellega ongi kõik . aga olgu selleks korraks .